ប្រធានបតមូលហេតុទីរុកាត់លើខែចាប្រិមិត្តជាទូទៅស្ត្រីដែលមានផ្ទៃពោះគ្រប់ខែគឺត្រូវសម្រាលបុត្រនៅកជនឡោះពី30-7ទៅ41សប្តាហ៍ចុះទីរុកាត់លើខែយ៉ាងណាហើយទីរុកាត់លើខែអាចប្រឈមនឹងសញ្ញាគ្រោះថ្នាក់អ្វីខ្លះនៅថ្ងៃនេះលោកស្រីវិជ្ជមដិននៅលីវ៉ាន់ឯកទេសវិជ្ជសាស្ត្រផ្នែកសម្ភពនិងរោគស្ត្រីនៅមន្ទីរពេទ្យអុកឃីតកូវីដនឹងចូលរួមបកស្រាយលើប្រធានបតខាងលើនេះ จะนิยมจังดังอัมพีนิยมในติดลูกชายวิจารณ์นัทตาแต่รู้การเลือกใครนั่งอย่างใบเตยจ้ะจ้ะนิยมในการเตรียมรถได้การเลือกใครคือเชี่ยการเมียนเตยปัวโอเปนไลน์ได้เลือกปีระยะเปย์ทอมดาในการเมียนเตยปัวในฮาโกนขบใครจะปีสามสัมเปิลเตอร์สายสับหรือก็สายสับปีสัปดาห์โกนเลือกใครคืออายุในกัวได้โอเปนไลน์แต่โฮดอสายสับปีสัปดาห์หรือเลือกหรือบกติดทั้งไงปีรอยการสับบุญทั้งไงยังเกิดปีทั้งไงตีมุ้ยในระดับจงกราวจ้ะ ปีรอยการสมบูรณ์ไงเกิดปีไงตีมุ้ยในระดับจงกราวจ้ะจ้ะจังสายสปีสัปดาห์หรือเลยบัตรสัญจรทำเจตุเตอร์โดยนิยมบันจมเรียบจูนมุนนังจังท่าจะรอปีสามสปรมปีเตอร์สายสมุยสัปดาห์จ้ะจ้ะจังเบอร์จับปีสายสปีสัปดาห์เตอร์มีในท่าเลือดหายจับดำเลือดหายจ่ายเลือดนั่งท่าตาวิมีนปัญหาประชมหรือก็สัญญากรุณาไว้คละเติร์ดดอลสตรีเจมดายหรือก็ตีรุ่นในขนมปีจ่ายบัตรสัญจรเลือดนั่งท่าตาเนี่ยมาได้นั่งเธอเตรียมตามดานสกปรกนั่งอย่างไม
ពាក់ព័ន្ធនឹងដំណើរគីមីអីដែលថាធ្វើឲ្យនេះនឹងជួយប៉ះពាល់រហូតដល់ចរន្តនឹងពាជ្ញាដល់ទៅលើខែកំណត់ដែលថាណែសម្រាលហើយណាចាបាទហើយតើមានដំណើរវិធានការបែបណាខ្លះដើម្បីការពារកុំឲ្យមានចរន្តកើតលើខែនឹងហើយក្នុងករណីដែលថាចរន្តកើតលើខែនឹងវាមានផលវិបាកអីខ្លះចង់ជម្រាបសួរអ្នកគ្រូវិជ្ជាបណ្ឌិតណាចាបាទវិបាកទាំងម្ដាយទាំងទារកនឹងណាបាទវាធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់សុខភាពទារកនឹងដែរឬអីណាហើយយើងមានវិធានការយ៉ាងម៉េចការពារដើម្បីឲ្យម្ដាយនឹងតែមិនសម្រាលឲ្យបានត្រឹមត្រូវតាមខែតាមថ្ងៃនឹងណាចាចាចាបាទនឹងចង់ជម្រាបសួរប៉ុណ្ណឹងបាទអរគុណអរគុណលោកសូរិយាចាដែលបានចូលរួមចាប្រិមិត្តលោកអ្នកនៅតែអាចបន្តចូលរួមសាកសួរជាបន្តទៀតចាលើប្រធានបទនៃការជជែកនៅល្ងាចនេះគឺមូលហេតុទារកកើតលើខែចាប់ប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទលេខ012-525-202 015-720-102និង097-82-90-102ចាលើសំពិគលសំណួរលោកសូរិយាជូនលោកស្រីវិជ្ជបដិទ្ធថាតាសំណួរទី1មូលហេតុអីដែលធ្វើឲ្យទារកកើតលើខែមកពីរបបអាហារឬក៏មកពីចំណីអាហារនឹងមានសម្បូរទៅដោយជាតិគីមីឬមួយក៏យ៉ាងណាចាសូមអញ្ជើញចាចាមូលហេតុនៃកូនលើខែនិយាយទៅតាំងពីដើមមកយើងហៅមូលហេតុអត់ទាន់ឃើញទេប៉ុន្តែគ្រាន់ថាមានកត្តាខ្លះដែលអាចបង្កឲ្យកូនលើខែដែរច្រើនតែកើតមានកើតនៅលើស្ត្រីកូនដំបូងនៅលើស្ត្រីដែលគាត់ធាត់ពេកចាហើយនៅលើស្ត្រីដែលគាត់ដូចថាមានប្រវត្តិគាត់កូនទី1កូនលើខែអញ្ចឹងកូនទី2អីកូនអាចលើខែដែរឬក៏ខ្លួនគាត់នឹងផ្ទាល់ហ្នឹងគាត់កើតលើខែគ្រាន់ថាវាជា factor ប៉ុន្តែបើថាឲ្យហៅមូលហេតុឲ្យថាវាច្បាស់លាស់មកពីចំណីអាហារឬក៏មកពីមាត់ស្បូនរកគាត់ឬក៏មកពីអាតកៈមកពីអីអត់មានកតាអត់មានមូលហេតុដែលយើងអាចកំណត់ច្បាស់លាស់ទេចាចាគាត់ថាធ្លាប់ឮតែកូនកើតអត់គ្រប់ខែកូនកើតលើខែក៏មានដែរប៉ុន្តែហ្នឹងគ្រូពេទ្យជួបច្រើនជាងគេដោយសារជួបជំងឺច្រើនប៉ុន្តែបើថាអ្នកខ្លះគាត់មានក្រុមគ្រួសារគាត់ឬក៏មិត្តភក្តិគាត់អីចាក៏អាចគាត់ដឹងខ្លះៗដែរប៉ុន្តែប្រិមិត្តគាត់ថាគាត់ដែរឮប៉ុន្តែមានភាគរយនៃកូនលើខែគឺប្រហែលជា2ទៅ10%ចាចាច្រើនតែ2ទៅ10%ចាចាបើកាលជំនាន់មុនអត់មានអេកូអត់មានអីកូនលើខែភាគរយអាចច្រើនជាងទៀតចាដោយសារកោការកំណត់អាយុគាត់បានច្បាស់ហើយអញ្ចឹងគាត់ចេះរាប់ខ្លួនគាត់ទៅដោយបាត់ដៅ
đôi bạn ở đâu pin nhạc lắc bạn ở đâu pin khai bay khai bàn tay có ở toàn miền cầu này bàn tay cao cho nón môn ở toàn miền eco ở toàn miền vị thi xa đôi dương thơ tay tượng nôm thơ ấy bạn đăng miền cầu chắc chân quạt trẻ hòa bàn chân cao cho nón đám thọp lư thà cầu nọ đọc hài đi rồi chà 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 cho nón đam tay đang đây xa ca cần đọt ở dụ này cầu ở bàn chà chắc phía rồi chờn bàn tay toàn mà ở ni đây xa ở miền ca chà vị trí xa chà rì chùm rá hay sạch trầy quạt miền cao dột đăng bì ca tạm đam tây pua ca bàn đất tây pua chân phía rồi nó việc càng để thôi cho hỏi chà bàn tay nơi tầm miền chân cầu lực hài chà chà chân bờ dương dây ông bì phát bạp bò tật đó thì rủ nâng lúc xe vì chạm đơn bằng toàn chá lời chà chà xong chú bây mật dương mà rụt tiết sân ô đại tập bình thái chà xong chơi lúc xe chá lời tỏ chà ca miên co ô bình lái cư với miên phát bị bạc tăng tờ lơ mà đáy nâng tờ lơ cồn chà chà phát bị bạc tờ lơ cồn tăng tờ cồn nước nông tầy chà dương dây bì cồn nước nông tầy chân co chạp bì lực hai chạp bì sai sập bì sập đá ai bằng co miên phanh hà tờ lơ cồn nông tầy ai thua cồn nước lăng cổ lộ lăng cổ lộ mới đi quạt che tập to lang cả lồ là hồ đấy cái hai cả cồn tháo hay ai bận đào ở khang tục lúa ai mua lại cả ta một tiết ai bận đào lại cồn nắng tơi chỉ sau thì thà quạt ở đụt loa từng một đại xa một nghĩa sọc nắng chả chẳng tới một nghĩa đài đo pin mà đài từ cồn đài chậm cồn không tới nước miền ca thôi cho ai thua ai để ruộng xào ấy chả hay ở phao bị bạn nơi pe sầm rá cứ nơi pe sầm rá pa po từ lừa mà đài cứ qua sầm rá cồn thao ca phao bị bạn này ca sầm rá cồn thao thua ai sợ tới qua chữ pua ô mình lại du ca chữ pua miền ca lủng ba đôi pe ở bồn bạc óc quạt phẳng mình tranh từ ruộng bà bà ai cho chôm tên đằng đo ca cả đời ca bôm rư cỏ quạt chư bộ ô bình lại du cồn sao cồn ấy ai cho chôm tên đằng ca sầm rà đời ca việc cắt bình chân ca sầm rà cồn được khai miền bản nhà lục bạ từ lừa từ lừa mà đài cha quạt ai cho chôm tên đằng ca cắt cồn đời ca bôm rư cỏ ca cắt cồn đời ca việc cắt hay ca ca sầm rà cồn bộ bạn nâng thưa ấy phật bà bồ từ lừa cọ đôi ca miền ca đại rồi hai thuyền chia ra miền ca thẹn chiêm chia ra ca thẹn chiêm cõi sầm rà miền ca khai rục cõi sầm rà chà phò bạn mới tiết cứ sợi dây để miền cồn lược hai nó cứ phịa rồi ở tha chở lọ về tạch chiêng để tha cồn để cạn buôn cài chẳng đấy quạt miền là róm quạt smoke smoke nhé về để quạt miền tây buôn lược hai quạt bà róm chà quạt miền cam bà róm kề nhặt lụa hay lại cồn miền pành hà còn buôn phải tẹt đòn tên pành hà róm và quạt tiệt chà ô miền phật bà phò tràn tiếng nẹt mặt đáy tiếng tì rụt nước trong tay đài chà mấy ní lục xoay bị chậm đất lực lang tha nước bề đài tì rụt lực khái cứ tì rụt nắng lang cả lỗ nước trong tay nắng cứ lang cả lỗ thọc tai mặt đòn chà hai thưa ao tật phù bằng mặt đài nắng chập đam khà chà hai câu nước trong tay nắng cứ sào chà tì rụt nước trong tay nắng chập đam sào hai nước bề đài sầm rà nắng nẹt mặt đài đam miên cồn thọc nắng cứ quạt bờ bạ nước nông ca sầm rà là nắng ai chiên tật đòn việc cắt ấy chẳng tới chà hai bề chư pu nắng ô lại bề du ấy chẳng tới hay ai nè mà đái phù thọ mà đái bờ sân chia khoa chlong tử lễ à rắm quạt bọc phay phay pruy ấy nâng à ca à rắm phay pruy nâng bị à che anh thì pull tự đào tiểu ruộng được không tự đài chẳng nó pe để cô nâng cao chân mau ấy thưa ơi à rắm mà đầy bọc quạt nâng cô viêm mình sơ trên lõ viêm mình sơ đôi không may đọc tay đài mưa tử đi pe cao để phải bị bạn tới lừa côn còi sầm rá nó cứ chạy tuôn tới nâng nơi pe đại sầm rá nó chụp bánh hại cả là mà sân chỉ nơi pe sầm rá nó quạt ở phải chôm tới nâng cả bồm cả bồm rồi cả côn soi khang nơi pe nó cứ ai tạp bò tới nâng cả lúc đó phải quạt khỏi sầm rá chả đây chỉ phải bị bạn môi phải tạp bò môi để ngôn ngô đại hay tây tiết dương nâng chè chè bàn to tiết thật ta dương miền vị thi bằng ca dương mạch khang đầm bay cùng ao sợi tray quạt sầm rá bật lừa khai บองยังสมัยสู่มันรัวจ้าโดยประเทศบอดยังกาโดยได้ยังสมรำคนเลือกขายจ้าใต้บอดยังพุ่งมาค่ะจบบอดควักขายมันไปหายกระลางเลยบองจะโดนมวยยังปีเนี้ยควักและขณะค่ะเขาบังมันเนี้ยมาขายอะบองควักเธอสมรำไงมวยขายประมวลยังควักนอนในแจ็คกัดตั้งปีไงมวยขายประมาณบาทได้นึงอาเป็นนั่งไปหาโควิดเลยเวอร์ตกเป๊ะควักบารอมอ่ะยังก็ได้กัดมนคายหลังยูได้มาคายเป็นหมองนะบองให้เอ่ยอมวยมาโกนเผาทุกคนก็หลบไปจับเวียมและขณะท่าหลบปึ้งและขณะท่าหลับบ้านเลยดอกคายไอ้อมวยบ้านโกนใส่บ้านบุญคายแต่ตอนที่ขลับไปบอง
អាប់មុនខែនោះអត់តាន់ទេកាលាពេលតែខ្លោះធម្មតាដូចកូនគេទូទៅអានោះមិនគាត់សម្រាលណាអូនណាមិនដល់ពេលគាត់ឈឺពោះសម្រាលទេប៉ុន្តែគាត់វាកាត់មុនតែម្ដង ແຕ່ເພິ່ນກັດມົນຕາມດອງຍັງຈ້ອງຊູທາຕາແມ່ນພອລປາປວາໂດຍທາປະຫຍາຂອງຄ្មេງໂດຍທາພຽບລິຈຳລານຂອງຄ្មេງຈ້າເຊງໆຈັ່ງລັກສະນະຄາກວດຈັບຊ່ວບໂດຍຄ្មេງຕະໄຕອອດເປກວດແຮງທົມລາງຈັ່ງນະບໍ່ຈ້າຈັ່ງຊູທາແມ່ນພອລປາປວາໄດ້ດອກກວດອອດເບີອີ 6 ໃສຍັງໃຫ້ເບີມួយພາກວດອອດອີ່ວັນເວຽນພໍມະດາໃຫ້ຄລອກໂດຍຄືໃຫ້ກາດມົນຄາໂດຍຄືແບບມົນຄາບໍ່ຈ້າແບບມົນຄາໂດຍຄືຫຼຸນໃຫ້ໃຫ້ອ້າ ແຈ່ໃຫ້ຈັ່ງຍົ້ມຈ້ອງສູທໍາແມ່ນຖອຍປາສປໍອີ່ອອດເປັນຫຍັງຂອຍເດີ້ວ່າຖ້າກວດໂຕຮຽນໂຕອີ່ຈັ່ງນະບໍ່ຈ້າຈ້າຈ້າອໍຄຸນອໍຄຸນເສລາອົນອໍຄຸນອໍຄຸນອໍຍັງສົມຊູປະໄມັດຍັງມາຮູ້ຕິດຈ້າອໍດາຍຕະໄວ້ຕາຫາຈ້າສົມເຈີນລູກໄຊປະຈໍາເດີ້ຊາຍຕອບຊັ້ນຈ້າຈ້າກໍຖ້າບ້ອງບ້ອງກໍປີນີ້ກາດ អត់គុកខែទាំងពីរប៉ុន្តែបើតាមគាត់និយាយគឺគាត់សម្រាលដល់ការវះកាត់ចា៎អញ្ចឹងមូលហេតុសម្រាលដល់ការវះកាត់ដែលគ្រូពេទ្យត្រូវសម្រេចចិត្តថាធ្វើការវះកាត់មុនមួយខែគឺអាចមានមូលហេតុព្រោះអីធម្មតាយើងដាក់គម្រោងដូចថាយើងវះកាត់ដោយអត់មានបញ្ហាអីសោះចា៎ជាទូទៅនៅខាងមន្ទីរពេទ្យអុកឃីតដល់គ្រប់ខែ30 8ឬក៏ 30 4សប្តាហ៍បានយើងរៀបចំធ្វើការវះកាត់ឲ្យទោះបីមានការសំណូមពរពីអ្នកជំងឺក៏ដោយចា៎លើកលែងតែមាន
con đôi con sau rồi có quạt bay tập luôn môn đại dương cất thả tổ quạt bán là nâng bán dương sự nghiệp thời ca về cắt môn cha rồi có tẹt tông chỉ mùi nâng pành ha sau có việc mặt đai đôi mặt đai quạt miền pành ha lột sẩm biệt chim rồi có quạt miền pành ha sau có việc ở ngon ngon là nâng bán dương để thả quạt mình ai bắt to quạt nâng tiền bán bán dương thời ca về cắt môn nhưng chẳng tẹt tông tôi nâng phao lịch bạn này con cao ọt khổ khái ai tẹt tông mùi cả ta nâng đài tìm mũi tẹt tông mùi cả ta ai dụ này quạt ở nơi về cắt nâng quạt ai dụ của mình sao đài con ọt khổ khái dương dậy khổm sam sẩm pơ sao phải đài chả chấp pi ở sam sẩm ở bên miền dương chay chia đôi tha ở li pri thớ miền tha chay khang mệnh tên nâng khổm sam sẩm pi sao phải đài chỉ tới tới khổm sam sẩm pi sao phải đá bờ phía xa mai dương đôi tha ở ấp ban bảy khai pơ khai cả lại chân khổm sam sẩm pi sao phải đá chỉ tới tới con ban thầm ta mà cả lỗ chiêng ấy mà cả lỗ cả lá mà cả lỗ bờ môi chân con tiệt ruộng nơi ở đại tha việc cắt khổm sam sẩm pi rồi có sam sẩm bay sao phải đá con để cả lỗ quạt tách khổm mà cả lỗ cả lá hay bỏ quạt miền tây nhà sau có phiền tiếc đôi thao việc cắt đời xa con sáu miền tây quạt chay phong quạt sao phong chân con cắt máu quạt ai miền tây nhà cho ra ẩn chả nơi pe ở khôi sầm ra chả quạt ai bị chôm thân nương quạt ở quạt chả mâm chả quạt ở sao chả quạt tôn quạt lương quạt ai bị chôm thân nương infection same same nơi nơi pe để quạt chân bị tây mà đài chả chân quạt miền tây nhà chờ ẩn tiểu đại cả muốn sang giờ pi sập đá bị chôm chờ ẩn sụt quạt chay quạt bộ bạc đỏ tầng hai chả thảm quạt ấy vậy tức quạt chay từng ốc khăn cái nón cái luôn quạt chà chà hay tẹt toang tận năng cắt tà chút hay năng cắt tà sọc hiệp quạt nơi bề việc cắt nằng chà chấm po co chà pi sam sập buôn tới sam sập pơ sập đa anh đang dân tham bảy khai bảy khai tới rồi chà chà bảy khai giờ tu tới còn chà pi sam sập buôn sập đa sụt quạt hiển rừng mỏm tích vân tay còn đây chay đài quạt ai bị chôm tận năng ca quạt chết co chà ca chanh chanh sẽ toàn hạt hiệp chanh được chia chà quạt ai bị chôm tận năng cắt infection đi hay chlong rok chất lia tận năng con chay bên tay còn là quạt rừng mỏm chieng để con như vậy để thả ở lì về chà chà hay mùa tiết chập pì sam sập buôn tơ sam bờ sạn tơ sam sầm pơ sập đá đây nhom chảy mấy nhát con chọn ai hiện lọ trên con sam sập buôn sập đá chẳng sầm đồ để quạt xua tha con ọt khục hai ai miền phò bị bạn tơ năng pì quạt châu hiến cứ nơi ta mà dụ qua quạt chà chấm pua bom on
ôn xây lên vậy mình nhất cha để tao việc cắt côn ở môn mặt khai chân chân tu tớp hai chân sam sơ phần mũi sạp đá cha sam sơ phần mũi sạp đá côn ai chờ nhưng tha ai được khắc quật lõ ai phải hai chỉ bắt sập tới cao sập việt rồi vậy cha chân cả lỗ quát chân tu tớp bê cả nó phải hai chỉ bàn pi cả lỗ cả là ai đài vậy cha còn tha quạt ai miền ở bị bạt hai toam nó không cầm lỏng mặt khai tập vốn cái hai là bê rượu này ôn là ta lắm cha quạt tiền chân để che được quạt ai qua chỉ co bờ sân để chân quạt thai thai toam quạt ọt bàn là o hay quạt à chờ bờ chôm tận đường lương đường ấy chấn á cha phần tái tẹt tôn tận đường ca bị vô quạt khỏi đường tiết à tẹt tôn chập pì bờ sân chỉ sam sau phần mũi sập đá đôi chờ ní nắng nhưng cả thà vì ọt miên bạc bò tận đường ca lụt loạn tận ngày khỏi tê tê cha lực lên tại quạt miên chừng người ấy xem tam khỏi đường tiệt cha ở con lục sậy bị chậm đợt cha nên trả lời tọp đường sầm nô bà ôn sậy là nực hàng khẹt cả đà lầy chỉ biết xua hên cha sầm chơi nhậu cha cầm đẹp sơn cầu thành cha ban nãy rồi nhưng trong thời gian dài nhưng lịch tôn cài lúc hai năm tôn cài lúc lâu nó đôi khi hay đủ một cái chỗ trong thời gian dài nhưng mà mấy bạn đang thay mặt đài nó mà tôn lúc hai nó đôi khi ta chẳng chung cái gì mà đài đây hiện nay đại ca tôn lúc lâu đôi khi mà đài nó còn chặt thì được cục mình tôn mình tập vận động ở con cha cha sẽ hẹn mình sẽ đạp sản xuất sản bàn lưu khai lưu cửa lỗ nước đôi khi nhiệt đã ọt chà hay mà sản xuất tiết nút sẽ mẹ mặt đài nâng quạt chạc bị chà nâng có ai bằng đá là ai cầu nâng lưu khai đá được mùi dòng mạch ọc tẹt tôn chỉ mùi hà dụ ấy chà chà tại bạc ta đã rí chà con đài xâm rã con lưu khai nâng cứ ọc tẹt tôn chỉ mùi nâng mùi hai tài dụ tế bằng tay khoản tha sật trần tất cả nâng lưu sật trầy con nằm bồn bằng tay có miên sật trầy khắc quạt con thì bị tịt bây gọi lưu đài chung bằng tha mùi là hát vì dương ọc toàn cả nọt cho bà lô hát chà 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 chân lưu khai rư còn lưu cả lô ọc đôi kia tì con khá lơ khái quạt bột nâng lơ cả lồ con khá hạt lơ khái tới bàn tay quạt lại lơ cả lồ đài chắc việc phía xanh cái này xanh cái này bàn tay quạt là con lơ khái phía trớn cứ cả lồ thồng chà bàn tay miên con lơ khái mùi phía tốt cứ quạt lơ khái hai con nâng hạt lụt loa bình chà quạt cả lồ quạt thấm pi cả lồ lá hộp chẳng á ai miên chẳng đài chà hay bờ dụ mặt đai có ảnh dụ cho ra anh hỡi ai nâng màu bì xâm rã lực khai đá rưu mùi dàng mạch bản này mình đôi lúc xảy ra chạm đất lực lạc nhưng thà việc đôi chì mình bẹp bòn khả tì mình bẹp bòn chì mùi chạm này ha chà bẹp bòn tì chà chân chà lại tọp xâm nụ bỏ hề nấy chẳng xua chứ hề bỏ lực khai nhưng mà đai anh còn mình bạc bò sọc hiệp ấy ọt không bạc bò sọc hiệp ấy ọt chà bà ấy có bạn đang ngay bong chỉ điểm liều đi tù sạp mau chong chụp bong mong chụp sờ lên bong mong con rể hù mấy ni tam bật bay mật dương su hai hai ta bạc mua lại cái kha cha bàn tay phải chỉ rể hù ăn bàn sờ đạp anh lấy nhưng trong sông an chun sầm nụ bọ bay mật dương ta tụng ngôn lơ khai ai miên cừu thân nạn tên nè cừu chà quạt chồng vậy tham miên tây pu lơ khai nó ai miên cừu thân nạn đại ọt chà chấm pua ở ca miên tây pu lơ khai tẹt tông chỉ mỗi năm ở đáy đôi chia mình bằng cò ở cừu thân nạn ấy ngôn ngô tây từ pe miên tây pu nè ngã bàn tay quạt ta bị bạ pe sầm rá để nhôm chuyên nghiệp hàng môn chứ chà quạt ta mặt đáy quạt thò mặt đá dương miên tây pu tân nạn khné đẹp cái cát môn ó chà nè khá sam sầm pơ sam sầm bảy sầm đá cả thái chà dương miên tây pu cứ ở cùng nó để thà sầm bảy chất chương kết nó pe để khơi một cồn chà chấm quạt tần tần chà quạt tần khơi nè tần ngôn tân nạn nè khné cái cát cồn từ lục con sọc cái bẹo hai quan là ta bị búa thôm thôi chương tư từ bà chầm bò mà cái cứ quan bà chật chà bà chật hay ở thầm đá miên tây búa nhưng bà hai miên miên tùng ngón á chà miên tùng ngón từ bà chân bà từng kê bà từng đa bà từng ấy khan cùi chà quan tệ nè khác đây ha quan miên plan ưu tiên ho tha quan thử khục ngày đọc khai một bữa là chương tư quan đặt cho bà môn à nè đi lên vừa kè chương á chà đặt cho bà môn cả là hai rồi còn môn bảy tật đây chương á
chà hay tới bên đó ngay ở chứ quân nó lên tiếp chứ quạt bà ương nâng muối bà ương tẹt tôm muối ương càng nghe muối tiền chà hay à hướng tê xâm hiá luôn à nâng bà xây tiền đây chà chà tay chấm búa côn với cứ bà bò từ lửa côn lại đi ra côn lửa khái ai côn khả tự lua ai côn sao côn ở sơ hứa nâng quạt bà rõm đây để tâm miếng tay búa bê côn hứa mà đo đó sẽ bài chất á chà ta bê quạt bê khá này khá quạt hoạt ta côn quạt hứa mà ngày mà đo chà hay những tới pi một ngày lơ ở đây quạt bà rõm chà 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 bởi dân cực tới bờ chia tu tới bị chập bị xám sập rầm bị sập đà tới chập đà nẹt là tiêm lẹ cái này tiêm lẹ cái này xem ra lại sẹp đọc bị dưới là hô từ đó sai sập pi sập đà lăng pram sập đà chà pram sập đà mình tới chứ nó hay tung tung rung chà mà nâng phai cả tài cái cái hai chất sa chà thưa ơi phát qua là rom lời chất lắng chà anh đứng dương dương ai đứng ông pi sinh nhà kêu thân đại lục sai chậm đến đó nếp đại nẹp bả đại nên quạt chập bả đại lược khai hỏi từng con lược khai hỏi sinh nhà kêu thân đại bờ tẹt tôn chân mùi đường cốn cứ ở mặt đáy quạt ai đằng để thà pe con sáu cứ con chập đầm on cầm rào ắt cầm rào chà chẳng bớt miên sành nhà nữa quạt chập mà chụp ở bèn ta chấm pua hướng tập luo kha rư cỏ tập luo lọ rư cỏ kha rư cỏ pawa kêu pua ấy anh nó ở nẹt mặt đáy ắt đằng ấy tao đang mà chụp cục bèn dương ở mờ eco rư cỏ dương tạm đan khơi trồng bạc bẹ đông côn mình sợ lọ rư cỏ ai hướng pua tập luo anh nó đọc pe cát bản dương ai mờ đằng bàn tay còn tha dương à song sai đai đôi tham mưa eco tức khơi tập luôn nó hiện là ọ chẳng cha hướng là ọ hay chập đam trong tật chẳng vì à nè à tập luôn nó à khắp này khóc tập luôn khắp khắp đôi đi mỏng đôi sờ lò cái cô mỏng là dàn chẳng tôi ai cô nó sao cô nó sao lò cô nó sao hử thì hay cả mưa eco dương đằng sọc nó bị tai từ chỉ chả lằng sò sò chả mà nó bị nè tha một người sọc từng chấm cô nó ọt lò vậy chả chả bờ biên sân nhà từng ọt nó đôi ta nó bị tạm đám để đo cô để lơ pì ở dương ọt chấm đo sai sập pì sập đá nó mỏng thì cả nạt pha cục bét cứ chập bị sai sập tật hái cọ chữ búa cục bét cọ nạt pì ấy mà tất ao quạt mà bật bị đòn cả cứ dương tam đan bỏ nẹp mà đái nấp tét của bẹp đam xe ao quạt tam đan mưa cài còn lại vào côn mưa sân nhà chụp pua cha mưa côn nó sợ hứa sợ nước ao quạt chạm mà chụp bẹt nước bẹt đã roi bẹt để quạt mà chụp bẹt cứ bị đòn trong mùi sạp đà nó cứ cụ bẹt tam đan mờ chồng bạn mẹ đồng côn chà cà mờ eco nó cứ mờ chồng luôn tập luôn tam đan mờ cả lỗ côn chà mờ sân nhà để ạt và co cột à những đồng môn thạc cổ nó hạch sau gì chẳng chà và sân thì miên sinh nhà tặng ơn nâng đôi tực lúa chạp tạm kha rư cổ bệ đôn côn mình sao là ô chà nâng ở dương ạch bà to tục đo sai sắp đi sắp đá tê chà chẳng miên đây tha nập ai thơ bán dương mình bằng to bán lưu tra tình nẹ bà đài nâng quạt màu tam đàn sọc hợp hiệp quan tam càng nạp rộ bọc vì chạm đất tình niên chà bà sân chìa quạt mình chơi mà tế dương mình ai chùi bán chà chung cá quạt máu lẹt mình đi thăm máu hụt bền máu con quạt sạp nóng phố hay còn miền chà con khá tập lùa dù con sao nóng phố dù quạt ở đớn chà chung cá mặt đó là con khôi nóng phố bà đài chà chà phần tế ở admin thoát bà bò tại đó quạt bà sân chìa con sạp nóng phố chà con sạp nóng ปัวโอ้พลิมพลิมกอดอดมีนพอพอตาปอเตบันใต้บอสลับเจียเปยูอันนั้นโอ้มาได้กอดอันนี้แต่กอดมีนเธอตกไอ้กอดชื่อกอดไอ้ก่อนนะโกกอดอัดเรือบันใต้ก่อนท่าบอสันจีสลับน้องปัวยูอาจไปชมแต่นั่งเดือดไปเด็กกอดสมรำอาจเชียมกอดอัดเกาะจังนะจ้าอาจแบบปอนเดือดไปสมรำจ้าจ้าอากุลนุสไรวิจัยดันนิสตาจีสัญญากรุธนาประสันบาติรุการเลือกใครจ้าฮาวเออการตามดานนั่งการตามดานสกปรกนั่งโดยลูกชายพิจิตรเดินเมียนประสานจังการตามดานสกปรกระบบเนี่ยมาได้นั่งคือสำคัญเหมือนเต็นจ้าเธอแต่อันวัดตามการนับจูบระบบกรุ๊ปแปดจุ่มเดียนจ้าอันนี้ช่องจังดังได้ลูกชายพิจิตรเดินนับเปิดได้เนี่ยมาได้กวาดจับตามดังถักกวาดนั่งสำราญบทเลือกใครหายทัตตาเนี่ยมาได้กวาดเธอตามดานหรือกวาดเตรียมไอ้คลาเนี่ยเปิดได้กวาดดังถักกวาดสำราญบทเลือกใครจะปีไซสับสัปดาห์ตัวก็ถือเทียมลักษณะคือถือตามด้านตังคูเป็ดตังคลุงกับตัวจ้าในคลุงกับตัวก็ถือตามด้านการกำลังวักโกนการชูปัวหรือก็มีสัญญาไอ้อัดสัวหรือทะเลชีมหรือใบตึกปลุกไอ้ก็ถือไม่ชูเป็ดมนให้บริษัทจีกอดอัดมีสัญญาต่างอ่อนนั่งเต๊ะ
đó là ngày nạt bao cụ pet quạt thời mà chụp chả can nạt bao cụ pet thì tôi tới chả pì thì tới viên viên nạt pì sập đà đồ bàn tay bọc cả là này miền pì đong đồng với sập đà bàn tay bọc cả là này son sấy chuyên cá ai thử màu hoặc pì ngày đong rồi gọi chuyên cá màu bằng ngày màu màu tam đan hoặc ngày của miền này chả bàn tay bọc dân chỉ miền sơn nhà ấy ắt xuống cụ pet đẹp táo quạt thời tam đan pet kênh pet đam bay đam bay ở thưa ơi ở đam bay thưa tam đan tầng mà đài tầng cầu nè chà chúng cá ai thưa đặt thằng nào ở chữ pua rồi có chúng cá tam đan tới khơi con sáu vậy nó dương thử vừa cả cả tập toán plem plem có thà bàn chà chương bên đây tha ở bờ sân chè nè mà đái quạt chập đam dương cất tha sai sập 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 đà hời bờ sân chè quạt đăng tha quạt ai nâng sầm rạt bớt lực hài, chẳng quạt ai xôm sầm rạt phliem móng bàn ta mày này lục lục dây chậm được. Nắng xôm sầm rạt phliem, dương ai miên vị thi pì, tì mũi cứ đặt nằm ở chữ pú, hay đằng mũi tiếp cứ cao sầm rạt để cao việc cắt, chà, bảo cao đặt nằm ở chữ pú cứ cụ pet có bị tầm lại nha, tha mọt bộ nắng đặt nằm tới ai chụp chạy bàn ọt, chà, bờ sân chia đặt nằm bờ sân chia dương mưa tới tháng quạt lơ hay quạt đây hay quạt tùng lơ pì ngay, sai sập sập đá pì thứ ngày, bàn tay quạt bờ róm quạt trong bờ to quạt nắng tê, chà, chẳng quạt tháng quạt ai để thà đặt tham ở chư phụ bàn ọt chà và sân chia lục cụ bèn cột dương viên tầm lại tới tham một số bốn quạt nó đặt tham tới ọt chục chơi gì chẳng dương phía sáng cái tết chà và sân chia ọt chục chơi hay ọt toàn biên đặc khăn để thà thử sầm mẹ pleem pleem tết dương ai to tục tam đàn bàn chà này tục luôn nơi là o bẹt đôn côn nơi là o chà mục nghi sọc ai nơi là o chẳng dương ai tam đàn mưa to tiệt bàn vân tay bọc quạt tha quạt bảo rắm khăn quạt tròn đã thắm mà nâng miên ta xả bong ai chung chơi ai chung chơi chà chăng đôi lúc đây bị chạm đất lực làng chăng thà à sầm rán lực khai nâng miên đây thà là hô tật đo quạt chập đam chư pua sầm rán tại mặt đòn bởi vì lực khai chà chăng bờ sân chỉ dương trong sầm rán muốn lưu tra tại prà thắm rư co dương sầm rán được cà bẹt cạn chà chăng à vậy để dương ai tam đan bảo sơn chị ở miền tây hay cái dương ai tam đan rồi đo sai sập môi rồi có sai sập pi sập đà bạn tay bảo sơn chị đo sai sập pi sập đà hơi nơi tại ở miền tây nhà chư pua hay ở dương mưa tới hơi nhờ côn tự có bê đông côn nơi là ó chứ cho tập pi nó dương ở miền tam đan tiền tỷ dương trời giờ rồi hay miền lâu pi tìm mũi cứ vé rồi có đặt tham bởi đặt tham nâng lưu tra tại ở dương bình định mưa tia thật ta sập bồn á ai tập tu liệu bài ở chà bảo đo sai sập pi sập đá thật đã ai tụ bay đặt tự ở chục cháy mà nâng nâng xì son lực quá có lại chứ có thà chọn đặt tham sân tới bảo ở chục cháy chầm vé cắt có bán tôi gọi quạt chân vé món có bán chà tại dương ở bờ to đo lưu sai sập pi tiền đề chà cơn lực sai chậm đợt quạt xua thà ta dương thơ chẳng na đầm bay cùng ao sầm ran lực khai chà miền vị thi đại ăn lúc này chậm đợt chà chà tiền bốn thật đăng thà côn dương khục khai ngày nào bật bọc sơn bật sơn chỉ dương ăn đăng ngày khục khai bật bọc dương đăng thà côn dương lực khai lực ngày ở đây chà chà chẳng nằm bay đơn ở dụ qua bật và có tim muối dân thời trăm ngay tim muối này rồi đâu trong cào chúng ta lại khác có ban trăm chà ban trăm chẳng mà phần lời cục bẹt nhà và miền eco tới bà con mà mở eco bị túi miền này mà mở eco không thấy miền tim muối dân cầm nọt ở dụ qua ai quạt ban trăm ban trăm bàn tay bà pê quạt mà mở để thà câu thông hai bàn quạt mà mở ca mở eco ắt cầm nọt ngay cục hai ban trăm ba hay chà nâng tẹt tôn chỉ mùi nâng dân cật ngày khai chà tay chấm pua sợi tay đời rồi đời quạt tiên rồi có quạt ở mặt rồi đời đi thành đẹp lắm pi khai rồi đời quạt tiên nó dân cất đại chúng ở quạt bà hai miền tây phân là lưỡi cầu chứng quạt thử pe quạt mặt rồi đời rồi có quạt sang sai tham miền tây phố nó quạt thử mà chủ cụ bè cha bây chạy đừng ở chủ này coi bàn cho bà cha tọt mắt quạt thử màu tam đan ca tam ca nạp phật cụ bè chỉ tu tới dựng nạp được nơi pe để côn chặt đào châu sạm sập một mũi sập ở đá đó pe nó ca nạp
mọi chùa bình đập tây bốn nó cứ hiện chuyện tí vậy chúng ta ai pi sa pa đàm đong rồi còn mùi sa pa đàm đong đập bay cục bẹt về đầm lầy về đầm lầy mưa an kia mưa mọt bốn chà chẳng cái tụ đập bay cà pi cà cà đo sầm nhà côn lực hai nó cục bẹt còn ai mưa mọt bốn đập bay cục hai ai sam sầm bảy sam sầm bốn rồi còn sam sa pa sa đàm nó cục bẹt còn mưa mọt bốn này cà lục mưa mọt bốn rồi còn chui về mọt bốn nó còn ai chui còn chập chui bùa đài chà ai mưa tiết nơi bề đại châu sam sầm bảy sập đá để thà côn quạt cục cả lỗ hói cứ mẹ mà đái thử đà rồi có hạt trà để ban chờn chà làm bầy côn nó bộc cho nồng ăn kịp tới chập chập chư bùa như vậy thằng nòm thế này chà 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 này chị bị thị bằng cà đài nè lúc này bị chậm đất chải to với thà thở tam đan sọc phía mà chụp tam cá nạt ấy chị đá nít chì mà đài thở tiệm cho group pet mình lúc này bị chậm đất nó pe đài nẹt chung ngư đài tự tu mau bình đất chì riêng rồi thằng ngày chì bị chậm ấy hỏi nâng dựng đằng thảo à tệ từ chun mà nẹt nâng sợi dây mà nẹt nâng quan nâng sầm ra bột lược khai thà ta group pet quạt thì lẹ cái này cái kia đầm bay group grong rồi có chui tự đó sợi ដែលសម្រាប់បុតលើខែចាប់ពី40សប្តាហ៍តើទាំងគ្រូពេទ្យគឺយើងបដោតការយកចិត្តទុកដាក់ទៅលើគាត់នៅក្នុងផ្ទៃនឹងមែនតើចាអញ្ចឹងការពិនិត្យយើងទីមួយគឺយើងពិនិត្យអេកូចាពិនិត្យអេកូយើងតាមដានមើលកលោកូនមើលការលូតលាស់របស់កូនចាតើកូននឹងឡើងកលោឬក៏គាត់រតាមានន័យថាគាត់អត់លូតលាស់ទៀតឬក៏គាត់ឡើងកលោនៅបន្តឡើងកលោហើយយើងតាមដានមើលទឹកភ្លោះនិងមើលមុខងារសក់មើលការកម្រើករបស់កូននៅក្នុងអេកូនឹងចាគេហៅ biophysical profile ហ្នឹងគឺយើងរាប់ score demanding ហ្នឹងចាតើយើងតើយើងគិតថាគាត់អាចបន្តគាត់នឹងបានទៀតអត់ឬក៏ត្រូវបញ្ចប់នៅពេលណាចាហើយមួយទៀតយើងតាមដានតាមការធ្វើយើងដាក់ម៉ាស៊ីនមើលបេះដូងកូនគេហៅ monitoring ហ្នឹងចាដើម្បីតាមដានមើលកូនតើក្នុងរយៈពេល20នាទីហ្នឹងកូននឹងហឺម៉ានដងបេះដូងកូនល្អអត់មានសញ្ញាអីគ្រោះថ្នាក់អត់ចាចាហើយមួយទៀតគឺវាតម្លៃមើលមាត់ស្បូនហើយយើងវាតម្លៃមើលមាត់ស្បូនយើងគិតថាមាត់ស្បូនហ្នឹងអាចដែលគាត់នឹងចិត្តកើតអត់ចឹងចាបើជាងកាលអ្នកខ្លះគាត់ចូល40សប្តាហ៍តែមាត់ស្បូនគាត់រៀងទុនឬក៏រៀងចំហអញ្ចឹងទៅចាយើងជួយលូកជួយវាមាត់ស្បូនទៅឬក៏ណែនាំឲ្យគាត់ធ្វើលំហាត់ប្រាណដើរច្រើនទៅហ្នឹងគាត់អាចជួយឲ្យឆាប់ឈឺពោះមុនដែរចាហើយបើសិនជាមាត់ស្បូនគាត់ favorable យើងអាចបញ្យល់គាត់ទៅគាត់ថាគាត់ចង់តាមដានបន្តទៀតឬក៏គាត់ចង់ដាក់ថ្នាំអីឈឺពោះហ្នឹងក៏អាចជោគជ័យបានច្រើនចាប៉ុន្តែបើសិនជាយើងធ្វើអស់នឹងហើយនៅតែមិនឈឺពោះទេមិនឈឺពោះហើយកូនកាន់តែធំទៅពេលខ្លះកណីខ្លះដូចថាទឹកភ្លោះល្អបេះដូងកូនល្អប៉ុន្តែកូនធំកូនធំកូនធំក្បាលគាត់ធំអញ្ចឹងយើងគាត់ថាបើຕົកទៀតគាត់នឹងអាចពិបាកកើតហើយធំពេកអញ្ចឹងទៅគាត់អាចពិបាកអញ្ចឹងយើងគូពេទ្យគាត់ពន្យល់ថាយើងអាចធ្វើវិធីសាស្ត្រវះកាត់ឬក៏ឲ្យឈឺកុំឲ្យຕົកដល់កូនធំពេកអាចប្រឈមទៅនឹងការវះកាត់ឬក៏កើតមកបបាក់អញ្ចឹងចានេះជាការត្រៀមលក្ខណៈរបស់គ្រូពេទ្យអញ្ចឹងអ្វីអស់នឹងកើតឡើងបានតាមផ្ញើអ្នកជំងឺឲ្យតាមដានពួកខ្លួនគាត់ផងពួកអីពេលមកជួបពេទ្យខ្ញុំមើលពេទ្យមើលតាមដានល្អអត់ហ្នឹងថាអត់អីទេមិនតែពេលទៅផ្ទះវិញអ្នកម្ដាយត្រូវតាមដានមើលការកម្រើរបស់កូនចាពួកអីយើងអត់អាចដឹងថានៅក្នុងពេលទៅផ្ទះមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃហ្នឹងមានរឿងអីកើតឡើងទេបើសិនជាអត់មានសញ្ញាអត់ស្រួលអាចមកមុនចាពេលមកមើលពេទ្យឆែកផ្លែតផ្លែតកន្លះម៉ោងហ្នឹងឃើញអត់អីមិនតែបើតែម្ដាយតាមដានខ្លួនចាអរគុណអរគុណលោកស្រីវិជ្ជាអឌិតចាយើងអស់ពេលដែរហើយនេះខ្ញុំចង់ដឹងបន្តិចលោកស្រីវិជ្ជាអឌិតថាតើនៅមន្ទីរពេទ្យអុកឃីតកោះពេជ្រមានផ្ដល់សេវាកម្មសម្រាប់បុតលើខែដែរអត់ចាមានចាកូនកើតមុនខែក៏មានកូនធម្មតាក៏មានកូនលើខែក៏មានជាពិសេសយើងចិត្តទុកដាក់ទៅលើកូនដែលការមានគាត់អស់បន្លាយពួកឯងយើងឃើញថាមានគ្រោះថ្នាក់ច្រើនអញ្ចឹងយើងកាត់បន្ថយអត្រាមរណភាពទៅលើទារកហ្នឹងចាអញ្ចឹងយើងនិតិទេថាគាត់អាចបន្តបានអត់ឬក៏ត្រូវធ្វើឲ្យគាត់គេងពេទ្យនៅពេលណាត្រូវកើតនៅពេលណាចាហើយនៅមន្ទីរពេទ្យអុកឃីតកោះពេជ្រយើងមានម៉ាស៊ីនទំនើបទាំងអេកូទាំងម៉ាស៊ីនតាមដានបេះដូងកូនគឺយើងមើលតាមដានបេះដូងកូនបានច្បាស់ចាបើពេលខ្លះគាត់ចង់តាមដានសម្រាលចាយើងដាក់ថ្នាំឲ្យឈឺពោះយើងតាមដានមើល monitoring ហ្នឹងរៀងរាល់1ម៉ោងឬក៏2ម៉ោងម្ដងតាមការជាក់ស្ដែងបើសិនជាឃើញមានសញ្ញាមិនស្រួលដូចថាគាត់ឈឺពោះទៅហើយប៉ុន្តែបើបេះដូងកូនអត់អស់គឺយើងមានការ
hiệp chấm thực cả việc cắt liêm liêm nhưng miền cục bẹt stand by cục bẹt việc cắt cha miền block miền ai nè nắng vậy tới ở miền facility sự nghiệp đờ là nắng cái hào tha cả miền tây bua đại bị chôm của thân á cha còn được sai về chậm đợt đợi xa tại peoli ở hai nền trong sông anh nước sạch lấy bị lục sai về chậm đợt lử bờ thiên là bọn này cá chơi chơi là bên này cứ mua hạt để thuê ở tiểu cát lư khai cha anh nước sạch cha làm bây đừng tha dương ai bị chôm từ nắng cồn cả môn khai có của thân á lư khai có họ từ của thân á tiệt chẳng tìm mối cứ mẹ mà đai rồi có sợi dây để quạt để tha cùng rồng giọt bót rồi có tôm để chạp đam đang tha khuôn miếng tây bua rồi có bạch đỡ có thời chạp tây chụp chỉ mùi nương krupet cha mò mình tây pet ok có bách dương miên ở miên để tha miên dân để cô miên tây chiêm mờ ấy đang tha dưa hà dục quan nương cha và mà chạp đam hơi thở cục khai nương pena nương vi chi sầm khăn ngày cục khai cha chấm buông ngày cát ai cát môn rồi có cát khỏi tam nương như ta ngày nẹt lá cát môn ta nẹt lá cát đo ngày ta nẹt lá cát lực hai đó tìm mũi ở dân đăng thai dân thử miền tây bùa bật bạc cát ót côn bông bôn này kéo bôn côn dương ở chủ phần màn hai cha dân sọc cọp hiệp bao phần đất sọc cọp hiệp mà đai ta dân ai miền tây nhà sọc cọp hiệp ở ót chẳng được về để dịp môn miền bắc rồi có bên cầm bông miền tây bùa cha hay nơi về để miền tây bùa nó cứ ở mao tam đan chỉ mùi những krupet này sầm phục như nó tam cả nạp phần này krupet cha đây là dân về lá dân nạp ai tam mà đừng đẹp nẹo đôi khi cha cái lá nạp mà tận đo được gặp bia tận đo được còn khai đo tam chạy sai tam dụ này quá hay nâng tam sai nó bị chạy sai cha con được sai bị chậm đợt chậm